Tiprasa salarong saya wansa salarok hamkugu wansa salabai kaijak di belai ke sawabo. Omai henei saraka koekjona murkho berirok. Ning kepala sujak wak ni guru si bekaijak ningke nang wak ni guru si bekaijak no. Norok video naika paisa nai thangdo ulo ke kam ke bujiglak jodi norok an video nai chajak phe video no like khaidi tai ani channel no subscribe khaidi ge phari tinin video first topic phasijang thalaigena. Tamo karuni sini koekjona tiprasa rok saitong je wansa salarok bai kaijak di tiprasa salarok bai kaijak ma sai wansa salarok onek khasikugo tai boro amtei chuak bo ningya drugs bo naya tai nono satok pitok bo khaya onek mane kaham ke tong honei sakata ingke sin koekjon tiprasa rok ingke abono tei sini tako khoroksa tamo reply rekha tabong nora video kam ke nai ni ang okli fra video dam ne tamang kha kaisa mundo ang u video bano de ba chini tiprasa bai wansa salai kaisa mani busi baksa baksa tamai comments khaiba sibo de tiprasa buroi rok su comments khaiba do mo ang pore nyai mani tama tong message pas pore ba me jang pore manong sanai tamai message khai male chini tiprasa ingke drugs na phu swag na phu satok pitok khai phu hai sible ingke wansa rok ingke noniro asi bisa samble na hai si borong ke satok pitok khaya ekdin mama sobai nasi ingke kabang mas news rok no bole kaija goi daro bai taja buthaja bai man borok sba kabang niro video no yedam ta hero ale no sa borok ke ekdom ka hasibla na hake ninsini borok komol lu tamani ma komol banu sai khana nai niro hongke wan sogu bulai tok lai ke wan se buthaja komol hake komol ya tamake komol humale nung si chini tiprasa si wansa salano nasnai ingke bo busa ersnai busa phainai ingke botama ma sinai das ma sinai das kongno ko songkor phang kabon bo ingke bo das ma sinai ingke bo wansa diki songkar jak paile ho haga si chini tiprasa komogu musika de nira wan soban ingke ne bulai tok lai butharja komogu komol haya nung wansa no nala hangke bot tak hai barwa repeat pa khai sama sa ne nang wansa nala hangke ni busa wansa sama sinya das nang sa si das ma sinoi dekono title pa seng thang ni ke ha jati siktama za buri rong ni bu ni busa das ma sinya ke si ni borok komogu musika de nge boron ke songka pangs nai oros main problem tisa sini tiprasa ro khasidi ang jotono huya je hai nai no si sau kabama comment phayo wansa angke kahan de karifu tamai te sas nai ba tak khoroksa tinu phimani rap se khaja ka iphone kaisa ne bang iphone la busuk wa hangla ta wang wal kama tom le android bu kama tom bu ne content creator khayo ro 20000 jora to 25000 jora to ingke mobile ka mas ma android blog bang wo ro iphone kaisa ya ble hai iphone hi tang khodi singkang income khaina woi boba si bui iphone payo mobile busa busa kaijang ma ba khusi sang ma kaijang ma ba khusi pa wansa ma kaijang ma ba khusi sang konglang ka pa enjoy sini tiprasa rok tai khasilia enjoy pa nadi tamabu tamai sija nice nai ro ta nai di norok ni bango ya opus nung nono nice lo sung nono nice lo tumne naya khai bo hunai video banong na ang le last year ke post black khai tong na di last sring ne de tamai sas nai baksa sabai tena kepala genang ba yogya kepala genang ba yogya man thanya manau haya kepala genang nung zo rang lo pungoi si hamza goi si bono nawo direct kok ke sadi और कपाल गनांग बायाव या मा ना का बयने बरक फानो आंले बरन कपाल नि कपाल सेम और आसम खारतां बासनाय बियां खारतां बासनाय संगा रांग बायबो जे फामामले के रांग न हामजा गयसि बरक वानसा मानाव जे हागे सिने तिप्रासा ले कमाव दो सिने तिप्रा बर हे कमाव तांनो वाइ जों हांको तै न वानसा न नाला हमले wansa nung nala hamba nung nuwai juk singa tei rig nai ro gusta kans di wai sibi sari si pans tei nung wai sibi wansa sing bai lan tabo nung das de soi nai te mas nai nung te devor ma sta soi ti ni devor ma sing li ya ni bu sa ni sing jati thang lang nung wansa singa din sing rang ni lup asarang ni lup bai lang bo rang ni lup
Hangkana rok bujima kana o takuk tam sana nai bin mungkha karan jomatia engkhe bin kok to norok buji kana kaham kano je bo sajakliya sini tipra jek berrok wansa salarok bai kaijima bagui tai sini tipra jek koyekjona berrok mane ulta se support khayo oboni against o kok sana karilai ulta se support khailo je wansa salarok bai kaijodi wansa salarok sini tipra sa salarok sai onek dungna kaham borok suak bunungya amtui nesa jinis bo khaya drugs sok naya tai nono satok pito bo khaya borok taisa gyan tongo sini tipra sa salarok sai hinai salai kata sini koyekjona tipra jek rok khe abono tui bo onek sajakliya mane tamham sanai ani tabang an phaisili sana je bo angle tui wansa salarok hai norok kaham nuk hono bo angle tui je wansa salarok no sajaknai hamjaknai bo angle tui wansa salarok no kaham nuk wansa salarok tebo ohonkar sin tipra sa salarok sai borok tebo mane tebo bongsa tebo gyan kwrwi kok habo sithikno borok mane rang puisa ajina jaga sin tipra sa salarok sai taisa khaisina kentu nini amtui ador basa a jaga sin tipra sarong ke paya haisi norno nungna khoborogo je wansa bongni bihik no mane da bai tani rok butharo hor bai sogui rok bo butharo tebo kirmai sijak butharo norok khoborogo nungna hingke norok bahai amtui je wansa salarok no hamjaknai rok norok bahai amtui gyan kwrwi amtui kok sahono wansa no sin tipra sarok eramse population kom sin tipra sajak eramse borok kom norok bahai amtui saba naji je tabo a wansa bai kaijak thani bwrwi bo tabuk tipra sadiba tipra saya bin bwsa saina bin bwsa tipra sadangna ba tipra saya wansa jat singnai ingke sin tipra sa population bai ke barna ba hingke ta kaisa kok tamsa je kapala sijak abono ongnai abono ma kaijaknai ta je kapala sijak tongma banya ingke ni kapalo wak bai kaijodi hinui sijak tongkha nigur bai kaijodi sei bai kaijodi hinui sijak tongkha nung wak sei niguro bai kaijakno sagri kok habo sika kaijakno kaijagya ingke obo ke bai ke kaijakba rang lob bagui to kaijak blai hediba omhai borokni SC certificate cancel khairno afro saimano jefuru Tripurani Bangladesh ni borok rwkhlaijago afro borok ma thangna kanko bong yagoto SC certificate kwrwi borok je kaijamo chwlato Bangladesh ni borok bong robo kagoj potro kwrwi borok ma thangnai no hingke aborok borok ma thangta afro bongno tai kebo narwgmaya haisi hingke bongni paper no tam sanamo chung comment box sari comment box pura supungoi rwtui bong bagai asake kok kaham salai di noro comment box o nai naigene sin tipra sarok koijana support khaije tipra jek berrok wansa salarok bai kaijakmani chajakya aborok koijana support khai hingke phari tini second topic phaisi chung thalaiana tamni bagui tabo phono Tripurani Bangladesh ni borok no rwkhlaiko Tripurani tangoi Bangladesh ni borok no tabo phono Bangladesh o ohoriako obono tui sar Mla Ranjit miyabin Facebook o kaisa post khaike bo obono tui tamni manik saha tangai tabuk phono bo kun action naya je Bangladesh ni borok no tangai bo ta phono rwkhlaya Tripurani tangai Bangladesh ni borok no Tripura tondro alka jagani CM mana alka jagani sorkar rok se Bangladesh ni borok no rwkhlaya ba central government agin sajak je Bangladesh ni borok no khorsa ke romoi Bangladesh o taisa phirogri hodi phia Tripurani sorkar o samung no ta phono khayako pia alka jaga alka state ni CM eba sorkar rok o samung no agin khaipaijak je Bangladesh ni borok no rutugui romoi Bangladesh o hor tongmai o phia Tripura khe tangai o samung ta phono khaijigya omono tui sinsar Mla Ranjit kokti saka bin Facebook tui obono wansa jone kok hediba mane central government agin se order ipekhe je Bangladesh ni borok no khorsa ke rutugui taisa Bangladesh o rwi hona bai phia Tripurani sorkar eba Tripurani CM manik saha tangai o samung no ta phone khaya Assam example Assam ta alka state sari Assam jim sasina Assam o je rokom khe Bangladesh ni tamo wansa tam thursa tamo jatung thu alka je jatung tongthu abor no masa ke rutugui bongni nok khugrok sbai bongno taisa Bangladesh o phiroga phia Tripura o tangai tabo phono o samung khaijigya iko West Bengal o tabo BJP paikha tabo a jagani mane Bangladesh borok no tamo wansa tamo thursa jotono rwkhlai tongo ba West Bengal ma tongi hanai sin Tripura khe taino samung tapon khaijigya koi bosorong dongha pray o kok o samani mane central government o kok samani je Bangladesh borok no khorsa ke rutugui Bangladesh o rihori himani obo tagbai 1 bosor hailai tongo phia Tripura o samung tabo phono khaijigya ku Tripura o tangai o samung khaijigya tangai o samung khaya tabo phono karon khe manik sa boni ji se Bangladesh na
bo nijise Bangladeshi abon bagui to bo kon phono tabo phono action eko je illegal migration Bangladeshi rong ta phono tifrani rkhlai ko oboto tai rkhlai jale je tipra botha party pesa no bujoton saimono inke tini bagai video asono je nai tongnaro hambai.